Hyvää, siinä hyvää, siellä hyvää. Okei. Okay. Seis. Hyvä. Okei. Okay. Takajalat. Hyvä. Okei. Okay. Takajalat. Okei. Okay. Takajalat. Hyvä. Okei. Okay. Takajalat. Seiso. Okei. Okay. Takajalat. Hyvä. Takajalat. Okei. Okay. Takajalat. Okei. Okay. Takajalat. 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 Hyvä. Jees, siellä. Okei. Okay. Takajalat. Takaa. No joo, okei. Okay. Takajalat. Hyvä, nyt on hienoa. Okei. Takajalat. Super! Yes! Okei. Takajalat. Okei. Takajalat. Joo!